Halo, Assalamualaikum. Kali ini saya akan berkongsi cerita tentang kimchi. Sebelumnya saya minta tolong kalian subscribe dulu ya, supaya saya lebih semangat lagi buat konten-konten lainnya. Resepi kimchi ini saya dapat dari seorang YouTuber Korea, Mang Chi. Boleh dikatakan ini semacam remake. Hanya saja ada sedikit bahan yang saya skip karena tiada bahan tu. Dan perbezaan yang paling ketara adalah bahan-bahan yang saya gunakan adalah bahan-bahan lokal saja. Serta sukatan yang saya gunakan lebih sedikit berbanding dengan apa yang beliau buat. Basically, step-stepnya sama mengikut cara Mang Chi. Sukatan bahan-bahan pula saya akan sertakan di dalam video ini. Bahan-bahan yang saya gunakan adalah tepung beras, air, gula, garam, sos ikan, bawang putih, halia, serbuk cili, carrot, lobak putih, bawang kuning, serta kobis Cina atau napa cabbage sebagai bahan utama kimchi. Proses yang paling awal sekali kita akan buat adalah proses pembuatan bubur manis ataupun bubur kanji. Bahan bubur manis ini kita menggunakan 3 bahan yang pertama tadi, yaitu tepung beras, gula dan air. Kacau sebati di dalam periuk kecil, kemudian panaskan sehingga ia menjadi bubur dan biarkan ia sejuk. Proses berikutnya adalah menyiapkan kubis. Bahan yang kita gunakan adalah kubis dan garam. Garam ini kita akan gaulkan dengan kubis yang telah dibersihkan dan dipotong-potong. Setiap helai kubis perlu terkena garam dengan sekata, terutama di bahagian kubis yang tebal dan crunchy. Kemudian kita akan biarkan garam meresap dengan baik. Biarkan selama lebih kurang 30 minit atau sehingga tekstur kubis menjadi lebih fleksibel. Sayangnya dalam video kali ini saya tak dapat tunjuk proses tersebut sebab saya ternyata lupa on kamera. So saya hanya akan dapat tunjukkan hasilnya selepas 30 minit kemudian. Okey, seperti ini ya. Kemudian kita akan basuh kubis ini sebanyak 3 kali basuhan untuk membuang lebihan garam tadi. Setelah itu kita akan siapkan rempah kimchi. Bawang putih, bawang kuning, halia dikisar halus. Tidak perlu tambah air ketika mengisar, cukup tambahkan dengan sos ikan saja. Bahan kisar ini kita campurkan ke dalam bubur manis yang telah sejuk. Kemudian kita campurkan serbuk cili. Oh ya, serbuk cili pula boleh menggunakan campuran serbuk cili halus dan serbuk cili kasar. Tetapi kali ini saya hanya menggunakan serbuk cili halus saja. Sukatan serbuk cili juga boleh diubah mengikut kesesuaian selera anda. Tahap kepedasan serbuk cili boleh disesuaikan mengikut selera masing-masing. Dan masukkan carrot, lobak putih yang telah kita hiris tadi. Oh ya, kat sini saya skip leek ataupun bawang daun. Kemudian, kesemua bahan ini kita kacaukan dengan sebati. Dan jangan lupa pastikan cukup rasa sebelum kita gaulkan dengan kubis. Ketika menggaulkan bahan rempah ini dengan kubis, sebaiknya anda menggunakan sarung tangan karena kepedasan serbuk cili ini boleh membuatkan tangan anda panas. Tetapi saya sendiri tidak menggunakan sarung tangan sebab tiada sarung tangan, so saya menggunakan tangan. Tapi jangan lupa sebelumnya cuci tangan bersih-bersih sebelum menggaul kimchi ini untuk menjaga tahap kebersihan makanan kita. Gaul ke semua bahan rempah kimchi ini dengan sekata sehingga menutupi semua lapisan kubis-kubis ini. Kemudian simpan kimchi ini dalam bekas tertutup, maka siaplah proses pembuatan kimchi kita. Tetapi ini belum melalui proses fermentasi ya. Kimchi yang belum menapai disebut fresh kimchi. Rasanya sedap juga, boleh terus dimakan juga jika suka kimchi segar. Tapi jika suka yang dah masam, kita biarkan kimchi ini fermenting dulu. Untuk mempercepatkan proses fermentasi, maka kimchi ini perlu diletakkan di luar peti sejuk selama 24 jam sahaja. Kenapa hanya perlu 24 jam? Karena cuaca di negara kita ini cukup panas, jadi proses fermentasi akan terhasil dengan cepat. Jika nampak ada buih-buih udara dan baunya sudah mulai berubah, jangan risau, ia adalah perkara yang normal dalam proses fermentasi kimchi. Kemudian
Selepas 1 hari di luar peti sejuk, bekas kimchi ini perlu dimasukkan ke dalam peti sejuk untuk melambatkan proses fermentasi supaya kimchi tahan lebih lama. Dan ini adalah hasil kimchi setelah 2 hari kemudian. Setelah melalui proses fermentasi, rasa kimchi ini sudah cukup matang untuk kita hidangkan bersama nasi ataupun hidangan-hidangan Korea lainnya. Jika anda suka dengan video ini, silahkan like, komen, share kepada kawan-kawan anda sebanyak-banyaknya. Terima kasih kerana telah menonton. Assalamualaikum.